Allora, Magnoni, quando riesco il buracchio in Mazz? Dice che stai a ria, Albano. Come stai a ria? Dei domicili che dicono che stai a ria! Il uso mio cascini sciogli in Turchia Per prenderci il bombe ottomano Ma il pesiktas non lo molla, non lo lascia andare via Ma il sogno in Mazz è l'amantia Ma burac, ma burac, ma burac Quando calzo arrivas tu burac in Mazz Ogni giorno sui giornali leggo che lui arriverà Ma poi invece stai sempre a te sinta Ma burac, ma burac, ma burac Ma burac di Mert il solito caso sta Leggo adesso che me l'uso punta forte su Zazzà Ma noi no! Vogliamo burac in Mazz Ma burac di Mazz Ma no! Vai presidente! . .